pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadawog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon sa tuya gabos. Ang pagrespetar mi na naman sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na yaon na po kita sa marhay na sitwasyon. Iguanan nin resulta sa maghapon tang pagtrabaho, pagsakripisyo, pagdiskarte, paghinguha asin iba pa. Sa paagian kan padagos niya tong panarig asin pakimaherak, ipagpasalamat sa mahal na Diyos. Ano man ang sa indo pinagkakasiributan, naghanda na gayud kan pamanggihan or nagbimerienda, nagalalaom ang Bicol Target na nagdiretso po ang dako na nagantabay kasubago. Kasabay ang pag-imbitar na mag-iriba-iba man kita sundo alas 5 ang pagkahapon sa paagi ka na ibang klase man na presentasyon kang programa, ang pagtukar niya to kan mga istorya, pag-analisar asin pag-balanse, pag-sabot kan mga dapat niya tong maintindihan, kairiba dyan ang pagluwas kan informasyon. Sa luwas, ihahatod kan Mega Force Patrol, si Pading Jimmy ang nanginginutan dyan, ang samuyang chief reporter, nakadestino duman sa Tercer Distrito. Si Compadre nga Alarmario digdiman sa Segundo Distrito, tarabang-tabang sinda, Joshua asin Karen. Sa First District, ang birthday celebrator, si Compadre Jomar Bien. Mantang sa Manibela, yaon dyan si Henry Mata. Sa Master Control, ang nagdidirihir dyan si June Napolis. Para po sa samuyang broadcast sa mainstream radio sa airwaves, DZGB AM sa AM band region-wide. Sa newsroom yaon Angel Mustasa Sinjian, Matthew Balyaran. Nagsusumada kan istorya lokal, national, international. Sa supervision iyan ni News Director Mardela. Mantang sa production center si Madam Shia Leron. The same group sindaman po ang nagsusururat ka nagkakabara sa Nindong Bareta o dyan po sa samuyang social media platform, ang samuyang news portal, ang DCGB News Online. Kasabay ang broadcast mitabi sa internet, DCGB News Online, si Jerome Nico Martinez, iyaon dyan sa tuya pang mga pag-iriba man sa OJT hali sa Catcalades. Yan tabi. Mantang ako po sa indong magiging kasarabay-sabay, si Pio Fernandez. Sige na, text lamang daw tabi ka mo ha. Magtanog lamang ang cellphone ta. Kasubago kadakol nagte-text, nagre-react, nag-upload. Ngunyanday na naman maarap. Ano man ka mo man.
dyan, may nag-text Centro Albay, uyugun mo, EM's Barrio. Naku, salamat sa mahal na Diyos. May nagdadangog, taga EM's Barrio, Centro Can Albay, 7115. Good afternoon sa inyo dyan. Diretso na kita kang programa. Igwa tulos kita nin informasyon dyan sa luwas. Magiging kasabay ta si kumpadreng Al Mario hali dyan sa iyang area of responsibility. Good afternoon, kumpadreng Al. Please go ahead na. Good afternoon, Pade. Dakol naman ang trabaho na papasanon ko niyan kan mga health workers digdi sa Legazpi, lalo na sa mga barangay. Ini kung maimplementar ang resolusyon na pigpasar ni City Councilor Attorney Butch Lucila na nag-encourage sa gobyerno lokal, lalong-lalo na sa mga health workers, na pakusugon ang kampanya laban sa dingge. Dahil bulan na naman kamyada kan panahon, ali sa taguran, pas sa taginit, ini ang mga paboritong panahon na breeding time kan mga namok. Asin kung minsan minadara nin hilang na dingge. Sigon kay City Councilor Lucila, dapat pakusugon ang information drive sa mga barangay asin may promote kan gobyerno lokal ang mga strategy kan city health sa pagprebentar kan dinggi o sa paglakop kan hilang na dinggi. Gusto ining madara sa mga barangay, kaya dakula man ang nagiging obligasyon mo niyan kan mga health workers na paghiramdumon ang mga residentes sa paglilinig sa palibot, takani na mapreventaran ta ang mga kaso ng dingge, particular digdi sa siyudad ng Legazpi. So, resolusyon nakadirihir, kumpadreng Al, sa mga health workers sa barangay, over? Actually, address siya sa city government, pero ang epekto kani sa mga barangay, kung mag-tumor action na ang city government, ipapasa man initabi Baring Pio, expected sa mga barangay para sa mga health workers, lalong pakusugunan sa indang pagirumdum, information drive sa mga barangay. Roger Copia. Yan ang informasyon pa ginaray pa rin, digdi sa luwas, Al Mario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa inisyal na bungkaras kan istorya hali dyan sa City Hall. Maray na hapon man dyan tabi sa mga taga Ticao Island, partikular sa San Jacinto, Masbate. Diyos maray na hapon. 374. Yan. Sige. Salamat sa pag-aantabay dyan sa indong lugar. Timely, very. Timely, very. And very timely. Yan na pangapudan. Resolusyon na ipinagbusol ni City Councilor Abogado Lucila na pakusugunan campaign taga rin nakalingaw kita no maray nga ni ta daining surge digdinin dengue day kitang naaraman ang day sa totoo lang sa pagmomonitor ta maski yung Department of Health or yung PHO Albay, yung DOH maski sa ina probinsya no day man sa Bicol ning igwa ning surge sa
kan dengue. Simple man sa natabi yan. We go back to the basics. Rumdum nindo ka ito so dating sekretary kan Departamento de Salud, si Secretary Juan Flavier, DOH, sabi niya, gabos na programa kan DOH, ipinag-simplify niya, going back to basics, and ang sayang slogan ka ito, let's do it. Yan. Let's do it. Ta DOH, let's do it. Simple. Yan na paglinig baga. Paglinig sa tuyang palibot. Paminsan pa ano igo kita nin Puerto de los Ubos, dailang tabi ma-offendir ang mga nag-arantabay ta. Igo kitang ugali na pag naglilinig ka dyan sa imong solar, paminsan baga sukataning mong solar na dadara mo pa sa paglinig, abay, andi bakaan mi na react, grabe man nga katubis ka ining kataning ta, diit sa nangayang ati maninighid, o diit sa nangayang tubig na yaon dyan, sisighidon, ibubu nga ya, grabe man nga katubis, o tama kita o sala, igwa kaan, o daday ta na araman, iyo palan ano so basic, ano, yan na mga tubig na yaon dyan sa botelya, pagkatapos nindong magmamam, yun, pati ulubon ang botelya. Ining mga florera na, igo baga kitang florera na ang ibibugtak itong tubig baga na igong ipipatindog sa na dyan na pananom na nabubuhay, munan mo kan mahiling mo, may mga kitikiti na dyan na dyan na po ang tabi nagpupuon, namok, nagbubunay. Tapos nadarahaw na kan Aedes aegypti na klase ni namok na ibagaan minakagat sa tuya. Dahil na pating piling oras, nag-evolve na so kunyan, so rasa kan namok. Buda so sa indang ugali. Kung dati ka ito, nakatudan ta na ang pagkagat kang namok na may darang dengue, na mina-transfer ning dengue from one person na nakagat ninda to another person, ang nakatudan sa naka ito, pag ito bagang suagaw diklum na naglalaog na sa pagkabanggi, naglalaog na sa pagkaaga paminsan araw ka iyan. Ngunyan, dahin na po, talagang nag-evolve, nag-iisog ngunyan ang mga virus. Mga virus, ining mga kahilangan na darakan dengue, maski ano ng oras dami nakagat iyan, o kaya maski anong oras na, tama, minakagat iyan na dengue mosquito. Kaya importante itong paglinig. Yan ang mga yan ang mga tasa na dain may tubig dyan, lalo ng goma na natatambakan ng tubig, tapos yan na sa gurong. O paglinigon ba kung pagtagalinigon, kundi imantinir ang kalinigan. Igwang nasyon na anong lugar ito na monitor ta sa CNN ta nakuha kan international media ining paglangkaw kan kunyan kan dengue cases sa sarong lugar duman sa Metro Manila. Ngunyan, igo pala ning sarong nasyon na nagkunyan yun, nag-eksperimento sa langaw. Igwa sindang kung sa pananom, pinag-genetically modified ninda so genes kan langaw. Pinag-producer ito nin todo, tayo ito so nagkakao, naglalaban sa dengue mosquito yun. Iyo, totoo. Nalingaw ko lang tabi kung anong nasyon ito. Naging successful. Pigahapot nga ni ito kung applicable dadig di sa Pilipinas. May sarong pighapot na taga Food and Drug Administration. Taigo nga ang question naman sa ururon, in nga ni sa paglagaw kan dengue, igwa na ning bakuna sa ibang nasyon kontra dengue o kaya dengue. Pigapod bagang prophylaxis. Ang medical term kaan, prophylaxis, yung mga i-inject sa imo, tanganing day ka na talaban ng ano pa man na helang. Kumbaga, yan na bakuna nga ni. Prophylaxis. Naunang bitanan, natangay tadig sa tuya, day pa yan piga-aprobaran niya na bakuna kontra dengue, na pigagamit na kandakol na kataning natong nyatong Naciones Asianos.
Gulpi pa nga paano ngayon ng clinical trial. Naunang bitan ito na naglangaw yata ito eh. So, modified na genetically na ang pighanap talaga ining mga namok. Pinadakol ninda ito. So, tama lang, control population. Takon nuyogon man langaw man ang tumikadan todo. So, dipisil ba ka ang langaw? Dakulong kita kanin mga bareta din na pag minaatake ang langaw. Nako, pastidyo paghuna mo, yun, paminta. Nakasalak sa kandingga. Ay, nako. So, yan man lang tabi, no? Simple. Tama yan. Information dissemination and cleanup drive. Diyan sa satuyang mga barangay. Si Chief Jimmy nasa linya. Kumpadring Jim, Diyos marahay na hapon tabi. Please go ahead na. Maray na hapon pa di sa mga dagdag niya tong bareta. Sa aga, piglalauman may maarabot ng mga partisipantes advance, lalo na sa mga hali sa islang probinsya, Catanduanes, asin Masbate, bilang delegasyon sa isasagibong Regional BSP Jamboree. Ang campsite makukuha sa Barangay Basag, Ligaw City, presentable estratehikong lugar para sa mga arog kaining aktibidad. First time inidigdi sa Albay na ang BSP Mayon Council ma-host sa pangrehiyon na Jamboree tabi pare. Basado kay Mr. RJ Alferez, OIC Council Executive, planchado na gabos na mga paghahanda tuon sa seguridad, mga pasilidad, asin iba pa, anhahalato na sa naupigahalat iyo ang opisyal na pagpuon kan aktibidad kung saan na mapon ini pare Marso 6 sundo Marso 9 ngunya na taon. Madali na ha sa Jueves. Ano ngunya 3? Tres. Tulong aldaw pa. Oh, pero may advance na marabot sa aga. Roger, so lugar is sa camp Basag. Basag Kanligaw, ano? Oo. Okay, dakula yan na okasyon. Dakulang okasyon pa dita ang pinag-estimate na partisipante, ang delegasyon nag-commit na Camarines Surtabi pa di 2,000. Roger. So Albay minamontar man sa 2,000. Roger. What about Susursugon, Sumasbati, Catanduanes? Posible nga ni dang sumubra pa ni 5,000. Sobra, sige. So iyo yan tabi pa de an hahandaan kan BSP digdi sa Albay kung saan kan pandemya wara ki mga oro aktibidad nagkabiriyo na ini kaya pangrehiyo na ini pare na aktibidad na isa sa gibo ngunya na bulan. Roger, kopya Chief Jim, kopya. Yan tabi pa de mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, kumpadre Chief Jimmy, sa storya hali dyan sa luwas. Welcome sa Scouts and Scouters na mapartisipar dyan sa Regional Jamboree dyan sa 3rd District Gigibuhon. Naramdaman ko, kung pikoturo pangon yan, na-experience mo an yun so pagpritos nin bunay, yung sunny side up baga sa kwan, sa flat na gapo. So medyo manipis na gapo na flat yan. Nagpipritos kami diyan kay ito yung basic survival training. Maray na hapon Madam Merly Caceres diyan sa Bitano. Yan, sana ituro yan yung basics kan scouting. Yan ang pagluto sa gapo. Totoo yan. Maghanap ka ning medyo manipisan ng gapo na flat. Tapos maggatong ka. Yan nga ning paggatong. Kay puhan tatao ka magbakgid. O ito bagang pagnusnus kan kawayan. So raging ng kawayan. Tapos igwa ka ning tiniripo na dahon na mamaraho na. O, ang pag-asukaan, ibubugtak mo na itong dahon na pwede na magkalayo, hahayupon mo ning luway-luway, sagkod na magdakul iyan, minagiboan na maresultaan sa kalayo. Survival nga ni. Tapos pag mainit na, iyan, pwede mo nang bugtakan ito ning lana, kung igwa kang dara. So, kunyan, yan nagapo na flat, linigan mo manan. Nakakaluto dyan. Iyan pa nga ni nakuan, ining butong, yan na bambu. No, nagluluto kita dyan ng bagas, pasiring sa pagiging maluto.
Yan na butong, pero dahil nindo pagkwaon, so butong na kunya na tagas na, so kwan lang, so papahinog pa sa nabaga. So medyo hilaw-hilaw pa, pigtutub-tub bagaan, madideterminaran mo kung yan na bamboo, butong, yan. Pwede mong gamito ng pangposte o pangluto. So, putulon mo sa naan, so dumambaga sa may kunyan, sa may mag-inibong na parang taklop, hugasan mo, magsipak ka ng bukahon moan, hugasan mong maray, o tapos duman mo ilaog so bagas na hinugasan, sabawan mo, takloban mo, yan, lutoon moan sa kalayo, diyan naluluto ang bagas, nagiging maluto. Ngunyan ugaring inda, tama, ang scouting ngunyan, dahil naman, may delivery na Grab, Buddha Food Panda. Ay, baga, yan nga ni nakon yan, yan na nut tying, 8 nut, square nut, clove hits, ano pa ito sa mga manlain-lain, pagtuturuan, mas simpleng pagbugkos, yan na karton na panonin efektos groceria, bubugkuson mo, dapat tatao ka ano diyon. Tiga-adalan andyan sa kwan, sa scouting, ngunyan inda, magibo ka ng tent, yan na may portable ng tent. Kami kayo ito dyan, nagigibo ng tent, yan na mahanap kami ng butong yan na bamboo. Maguguha kami kaan, guguyodon mi, lilinigan, maposte kami kaan, magibong tent, mahanap kami ng iyan na gugun, pangbubong, tapos iyan na dahon kan nuyog, si salasalami iyan panglanob mi, o ang pang salog mi pa, yan na butong, biburwak mi iyan, lilimpyahan, uyunan kan mi, talagang survival. Gamit ni pangbugkos ka ito, yan na so nawi, an ara mo dun sa nawi, so igopakan mo yan, ito bagang so pigsasapsap sa huyo, so nawi, so pangbugkos dyan sa tiklad, o ngunya na pigabit na baga paano, plastic, kamo ka ito, so nawi ang apod dumasama sa Katanduanes, hindi ko na ang apod kandig sa mainland, so nawi pangbugkos dyan sa kunyan, sa butong, dahil paning mga nylon na pambugkos nun yan. So, sabi na 8057, sana dahil mangyari digdi sa Satuya. So, nangyari sa Jamboree last year, sa may Sambuanga, may Nagadan, tulong Boy Scouts dahil na kuryente. 11 ang seriously injured. Sabi ni 8057. Dahil kuryente ka ito, pati ngunyan, may kuryente na. Ang campsite ngunyan, yun tighanda na kan host bako. Ang campsite, tighanda na, kay ito dahil, ang campsite ka mo ang malinig. Mahanap ka mo ng tubig na inumon. Tabi, papakala kagaon nindo yan. Ratan yan, tama, ratan, ano? Thank you so much, ratan. Yan na, pambugkos mi, ratan, yan ka ito. Ngunyan, ipigit parar ang campsite, dapat may running water. Bako, ito dai, maghanap ka ng tubig na inumon. So, malinig, pagdeterminar ka kung bubudakon pa ng pagproseso. Dahil kuryente, magigibo ka mo nin, yan na, sulo. O, ngunyan, pigit parar ng campsite, dapat may kuryente, dapat may ilaw. Ang pag alas 10 mabutobot nan so taps baga, dapat dahil na ning ribukan, karaturog na kamo dyan. Anong Migong King Reginaldo? Maray na hapon tabi. Sabi ni Migong King, bagon ang term na nakagat kinamok, taan namok, wala man kingipon. Dapat tinusok kan namok, taan namok, may gari injector migo. Iyo baga ano. Dai pang info tabi, yan. Dai pa Jo tabi nin info, yan, inform ta ka if ever, yan. May nagapot kaya tabi ano, kung na rin ang lubong kay Doc Nuts Rempilio, so barkada ta, so
Provincial Health Officer. Diyan pala nakaburol sa St. Peter's, Doc Nats Rimpilio. Kami, sir, uway at baging. Yan, uway. Iyo uway. Ang apubian sa muwan. Uway, duman masamo sa Karamuran, Catanduanes. Ang birthplace ko, Karamuran. Nagdakul ako sa Birak. Uway, tama man. Uway at baging. Engineer Mer, maray na hapon tabi isay mo. Long time no see. Uro history lamang kita. Engineer Mer. Kan mga agi-agi ta duman sa boarding house. Ay, naka. Sige, welcome ha sa mga scouts and scouters as well. Diyan sa kunyan, gigibuhunan na Regional Jamboree sa 3rd District and Cocundo Siron. Oras Pilipinas, alas 4:33. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Super. Ang shot ng tropa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Ay, kaya pala ubos ka agad. Red Horse Super! Oh, tol! Daan-daan lang. Baka pati boses mo tangayin ng sipa. Red Horse Super ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina na maganda sa katawan. Immune system na e-enhance, ganyan ang Jim's Coffee Mix. May twin pack na talagang complete. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Smile always! Shabby Ismail, Shabby Ismail, para sa bagong Legazpi, Shabby Ismail always. Shabby Ismail, Shabby Ismail, para sa bagong Legazpi, Shabby Ismail always. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bicol Target, Pio Fernandez. Unbelievable! Diyos maray na hapon tabi Sir Alvin Gapayaw, yan kan Barangay Bitaano, dating kagawad man iyan.
Sir Alvin Gapayaw, marahay na hapon sa imo. Condolence daa sa pamilya ni Doc Nuts na Rempilio. Brad niya sa Phi Sigma Fraternity. Yan. Sir Alvin, good afternoon sa imo. Ipipaabot man ni Sir Alvin Gapayaw ang pakikidumamay, prayers, condolences sa pamilya ni Doc Nuts Rempilio. Brad niya ayan sa Phi Sigma Fraternity. Madam Merly Caceres, Diyos marahay na hapon man dyan tabi isa sa imo sa bita, no. Maski daa sa Masbate, uway ang tawag sa plastic ratan. Yan. Sa muuway, ito talagang suhali sa ratanan. Ngunyan pa, igwa na ba ganing pambugkos ka na ratan mismo? Yun ang gigamit ngunyan sa mga camping. Kaya ito, so talagang natural na uway. Yayasyasan mo pa, linigon mo nga ning magnipis. Tanganing kunya na siya. Kumbaga, malumuy, ano. Ta kung bakong day mo yasyasan, mahibog iyan, day mo man pwedeng ipambugkos. Ano, yan, kaya pigayas siya sa mipaan nin puwerte, piglinigan sa magnipis na sana, garo na iyan mananggadratan, garo na plastic ratan, iyon na ng pambugkos. Makuos iyan, maski nga ni sa mga baruto yung so katig, iyan ang pigubrugkos ka ito sa katig. Ano tabi, Engineer Mer? Ngunyan, puro na nylon, made of nylon ang pinagagamit with the advent kan time. Yan. Maray na hapon tabi dyan sa Catanduanes. So nagharapot kan burol ni Doc Nuts Rempilio dyan da tabi sa St. Peter's sa Bugtong kan Legazpi sa kunyan mga nagharapot sa St. Peter's. Nawi ang tawag san pagyasya sa uway. Nawi, ang luwas na ka, nawi managad, duman sa muya sa Virac, nawi. Sa Karamuran, uway. Pag nayasa sana, nawi na. Ano? Diretso kita kan istorya dyan sa luwas. 16 antes an alas 5 an hapon. Nasa linya si Pading Jomar Bien. Pading Jomar, marahay na hapon tabi. Please go ahead. Salamat pa rin Pio, maray nga hapon man, maray nga hapon sa mga tarantabay, follow pinikan so pig antabayan at ang okasyon kan San Francisco Institute of Science and Technology kasubago pa rin Pio, pitong mga nagretirong empleyado kan San Francisco Institute of Science and Technology o SPIS na nasa irarom kan TESDA ang pinagtawanin pag-onra kasubago sin pagmidbid dahilan sa serbisyo na sa indang itinaon na halawig na panahon na naging kontribusyon para magpadagos ang pag-uswag kang naunambita na eskwelahan o technological and vocational school sa ginibo kasubagong pag-award o pag-recognize sa SEDA parte kan ika-30 taon na anibersaryo kan naunambita na eskwelahan ang mga binanggit asin pigtawanin award iyon mga binasunod ining pitong ini paring Pio retirado na igwanganing na maharap na ang inapod sa stage sa ang mga pigawardan na si dating Administrative Officer 2 Ricardo Vilasa, dating Vocational Instruction Supervisor Felix Berta Buena, dating Assistant Professor for Estrella Llarena, dating Santo Domingo Extension Head and Assistant Professor for Tirso Ortega, asin dating Administrative Aide Pancho Leonor, kasabay man si dating Administrator Manny Sakayan na namaharam na ini Pading Pio. So agum niya na lang ang nagrepresentara si nag-receive ka award. Asin ang sarupan na si dating instructor Jose Bilaro, ang mga naunambito na persona sigun kay Dana May Sakay, ang vocational school superintendent, iyo ang dakula naging kontribusyon sa sedang eskwelahan sa halawig nin panahon na naging dalan para
padagos man so paguswag kasin pagkasenso kan eskwelahan. Kaya susugdigdi kay Madam Sakay, Doktora Sakay, kinakaipuan man talaga na ang mga harong kaining tao na nakapagtaon ni dakulang kontribusyon, iyuan paonrahan man o tawanin onra sa mga harong kaining okasyon. Kasabay kaining okasyon kasabago pa rin piyo, ang pagpirmahan kan mga bagong partners kan SFIST o kaining San Francisco Institute of Science and Technology na mga kumpanya na iyuan mga pigpapadarahan o nag-hire kan mga graduado digdi sa naunang bita na eskwelahan. Mawasigning kasubago kan mga bagong SFIST partner, pero antes siya nagkaigwaman ni na pahayag itong mga darakulang kumpanya na naginang partner kan ining SFIST sa lawig na panahon arog kan sumismong presidente as in Chief Executive Officer kang High-Tech Power Incorporated na si Engineer Eric Jude Soliman na nagsabi na halos kasabay ninda ang SFIST 30 years naman sa inyong kumpanya as in dakula naman ang inasenso kasabay man kang pag-asenso kan SFIST. Naging parte man kan selebrasyon kasabago ang representante kan Siemens Incorporated, si Jose Marie Enrico Buergo, samantalang si Buergo pala ata garo nagpadala lang ng representative o mensahe, samantalang sa Panasonic Industrial Services Philippines Incorporated na director kay ni Iwan naging bisita man kasubago sa naunang bita na okasyon. Yan. Paribio, magdagdag na barata, Jomar Bien, DCGB. Salamat, kumpadre Jomar. Sa mga dagdag na follow-up report dyan sa imong area of responsibility, nagtauning ondra yung administrasyon kang SFIST, San Francisco Institute of Science and Technology, sa indang mga naging partners asin katabang sa pag-operar kan eskwelahan. Dakulo na po ang mga naging kapartners kan sa private sector, maging so individual na nagkatarabang ninda diyan sa indang pag-ooperar. Yan. Good afternoon, tabi sa gabos na naghinanyog man diyan sa 3rd District kan Albay. Kumusta na ang reblocking diyan? Sabuton lang tabi an ko niyan ang sitwasyon talagang kaipuhan. Matraffic talaga nindiit dyan. Pero ang kasalidakaan, kaginhawaan na tabi And sa aga, kitang mga tutukaron na istorya sa Indo, manungod dyan sa 3rd District, itong so mga despatchos na ipinaluwas ni Congressman Didi Cabredo. Manungod dyan sa budget na nagkakaroon sigir kan 3rd Congressional District para po dyan sa mayor na pangangaipo, tinampo, infra, asin iba pa. Magkuhan sa na, sabuton tayo ning reblocking, halawig talaga ang kukonsumun ka na oras na bago matapos, pinag-iinot mo na, yan na left and right wing kan tinampo. Tanganing igwang agihan ang trafiko once na gudako na iyan na defektibo, lubak-lubak na mga tinampo dyan sa 3rd District. Yan nakalabaan kan Maharlika Highway. Tiyaga-tiyaga lang po. Pasensya, halawig na maray na pasensya. Paano man ba yan pag-ibukaan na dai mata-traffic kamong man daw? It's a physical impossibility. Maski anong engineering aspect ang sa tuyang gamiton dyan, buda traffic management plan, mabagal, maluya ang dalagan kan traffic. Ang trabaho nga ni, tinampo ang tiko kunyan, ang pinagigibo. Sabuton ta. Ang problema kainita, sa ibang basa sa namin napugawak baga sa Facebook, ma-post, dahil man nakakaisi na may rehabilitasyon na pala na nangyayari. First time na mag-agi dyan sa 3rd District. Ipopost, lubak-lubak kung ano-ano na, nagmumuda, pigbabati ko sa gobyerno, sa congressman, sa DPWH. Pity on you. Nagaparadagdag kaning destroso, imbes na makadagdag kaning kaginhawaan. Yan.
paano baga sa Facebook, yan sa internet, it's very unforgiving. Anyone can post anything. Nadidestrosohon ng unan sa imong puri. Bago ka makabawi, Tata Nems Flora, sa kuyang kapartner ng unyan dyan sa Master Control. Pwede na mag-extra, igwa pang 3 minutos. Sige, yan. Kaya, lalo na kung rush hour, dyan po sa Pa-3rd District and vice versa, pasensyaan sa tuyang ipipangapunan dyan. Sabuton ang sitwasyon. Talagang matatraffic dyan. Mahal din na mag-operate ang biyahe kan PNR tapos sa supig construct kan palikpik ayungin synthetic bridge in between San Pablo City and Calauan, Laguna. Pwede na madali na. Sa tuyang mga barkada dyan, mga biyaheros, mga listener niya to. Matatapos na daan supig kukonstruhir na kan palikpik ayungin synthetic bridge in between San Pablo City and Calauan, Laguna. Iyo tabi, saro yan sa mga naon ng bita ni Congressman Joey Sarte Salceda na ipinag-asigurar kan bagong sekretaryo kan Departamento kan Transportasyon, Vince Dizon. Saro yan sa nakapackage, both yung ferrocarril, yan na riles kan train, sagkod ining diretso kan pag-operar kan Bicol International Airport kan international flights. Tabi yan, saro sa mga pinag-asigurar po yan kan kunyan. Yung ngani, yan yung physical works, tama ini na dyan sa may Calauan to Laguna, San Pablo City and Calauan, Laguna, yung tulay na andyan, synthetic bridge. Saro yan sa component na pinagigibo duman sa package na kunyan. May relasyon sa pagbalik ang biyahe kan train. Sabi man ni Frumencio Bernal de Fort, itong istorya niya tumanungod sa scouting, temporal. Kami ka ito ang panggakot mi sa ginibuming tent na mga butong so mga nito, masarig pa. Ibahon ng ngunyan ang jamboree, level up naman, modern, yan. Iyon na yan uway nito tabi na pigasabi mo Sir Frumencio de Fort, yan. Ha? Okay, Tata Nems, pwede na ba? Sa pangarang kang bilog na fuwersa, salamat kan sa indog paginanyog, mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini, digdisa na sa DCG.